Aquellos altos tronos ocupados estén y todos llenos por un solo rey supremo y sincero. ¡Ay! ¡Qué diablos!
necesario que te retires a dormir más temprano por las noches. Tu sobrina, mi señora, se queja seriamente de tus malas horas. ¿Desde qué que fue la hora? Con tal que yo no le oiga. Te arruinarás la vida con tanto beber y beber. Oí a mi señora quejarse de eso anoche. Y de cierto caballero me dejó que trajiste una noche para que la cortejara. ¿Quién? ¿Don Andrés de Secorostro? Él mismo. Ay, pero si es uno de los mejores jóvenes de toda Iria y habla francés e inglés. Pero con todos sus ducados no va a tener para un año, es un muerto de hambre. María, por esta mano, que somos los villacos y embusteros los que tales calumnias le levantan. ¿Quiénes son? Los mismos que aseguran que se emborracha todas las noches en tu compañía. ¿Cierto? Bebiendo a la salud de mi sobrina. ¡Ay, María! ¡Ahí viene don Andrés de Secorostro! ¡Don Tato! ¿Qué te comillas? ¡Don Andrés! ¿Cómo está? Dios te guarde, linda sirena. Y aquí con llave, buen pescado. Adiós, caballero. Hermosa dama, pipí. ¿Qué piensas que estás entre tontos? Tontos y con juegos de manos. Tonto, ¿no? Y como prueba, aquí está mi mamá. Mamá, mano. Gracias, caballero, pero no. ¿Por qué, hermosa? Porque eres un caliente. ¿Quién no se calentaría a su lado? Eso indica que tienes el alma fría. ¿El alma fría? Y la cabeza vacía. Ay, don Andrés. Nunca te vi tan abatido. Necesitas un trago de flor de caña. Nunca me abatí tanto. Como no fuera con la flor de caca, te engaña. Sin duda, don Andrés. Pase con Tobías. Mañana monto caballo a casa. ¿Por cuá, mi querido Hidalgo? ¿Cómo que por cuá? Ay, ojalá no hubiese empleado en el estudio de las lenguas el tiempo que he pasado en la esgrima, las peleas de fuercitas, la danza. A fin me hubiera dedicado a las artes. Ay, sin duda, don Andrés. Sí, claro. Algo que mañana monto caballo en casa. Tu sobrina no se deja ver. Y aunque se dejara puesto, 10-1, a que no me querrá. El duque, tu bebé, tu vecino, la corteja en persona. Ay, don Andrés, no quiere nada que tenga que ver con el duque. No quiere casarse fuera de su esfera, ni en cuanto a edad, ni interés, ni fortuna. ¡Ánimo, que la cosa promete! Ay, me quedaré de vez más. No llamo de mamás. Mamás, extraña condición que yo en este mundo. Ay. A veces me da por estar entre mamás. Mamás, caras y representación. Ay, ¿eres listo en el baile y las piruetas? Nadie me gana en esto entre toda Lidia. Sea quien fuere. Ay, don Andrés. Ay, muy bien, don Andrés. Tiene que enseñarme esos pasos de baile, ¿eh? Ahorita. Ay. ¿Alguien ha visto a Cesario? A la orden, Alteza. Ustedes retírense un momento. Cesario, nada más. Está viendo las más secretas páginas de mi alma. Por tanto, mi buen mancebo, ve a verla. Y no te lo impidan, firme su puerta. Di que tus pies se clavarán ahí mismo hasta que obtengas merecida audiencia. Me empero, Alteza. Si está tan entregada a su tristeza, cual dice, jamás otorgarme entrada. Amenaza y cumple si es necesario, antes que volver sin la respuesta. Y si llegara a hablar con ella, ¿qué logro? Cuéntale mi pasión, mi amor ardiente, que mi interminable esperanza imparte. Tú podrás demostrarle lo que siento. Tu tierna juventud podrá ablandarla mejor que un mensajero solemne. Y no lo creo, Alteza. Créelo, amado joven, confía tú en mí. Difamará tu bella edad que diga que ya eres hombre. Tu tierno acento es como voz de niña, agudo y claro. Y tus actos son todos femeninos. Me consta que es tu ventaja más grande al desempeño de misión tan tierna. Cuanto pudiera haré por ablandarla. Corteja a quien quiera, so suerte fiera, que por ser tu esposa yo la vida diera. La, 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 la.
que me ahorque. Quien fuera bien ahorcado en este mundo no tiene que temer enemigo alguno. ¿Se puede saber por qué? Porque ya no le es posible ver a ninguno. Tu respuesta es ingenua. Y de todos modos no te vas a librar de la horca por haber estado ausente tanto tiempo. Más vale ser bien ahorcado que mal casado. ¿Eso quiere decir que estás decidido? No precisamente decidido, aunque lo estoy tocando a dos puntos. Claro, porque si te echan de una, te queda la otra. Y si te echan de las dos, te vas a quedar como el perro de las dos tortas. Bien dicho, muy bien dicho. En fin, si don Tobías renunciara a la bebida, no habría en toda Iliria mujer más amada que tú. Cállate. No me toques ese tema. Y ahí viene mi señora, así que más te vale que te disculpes lo mejor que puedas. Querido mío, si te place, no me desampares en tan duro trance. Dios te guarde, señora. Saqué de aquí esta persona tan tonta. ¿Qué no oye? Echen de aquí a la señora. Basta, don Juan Insípido, no te quiero ver. Te estás volviendo cínico, además. Dos faltas, Madonna, que se pueden enmendar con buen vino y buenos consejos. Dale al Juan Insípido vino sabroso y sabrá uvas. Manda al cínico a que se enmiende y si lo hace, ya no será cínico. Si no lo hace, que lo remiende un sastre. La señora mandó a que echasen a la persona tonta. Por eso repito que echen a la señora. Mandé a que te echaran a ti. Un error enorme, señora. El hábito no hace al monje. Quiero decir que mi inteligencia no es tan pobre como mi vestimenta. Permíteme que te demuestre tu necedad. ¿Podrás hacerlo? Con la mayor sencillez, buena mamá. Oigamos tu demostración. Para ello es necesario que te haga unas preguntas. Contéstame honestamente. Sea, aparta de otro pasatiempo, me someto a tu examen. Buena Madonna, ¿por qué lloras? Me mofó por la muerte de mi hermano. Supongo que su alma está en los infiernos. Yo sé que su alma está en la gloria. Tanto mayor tu necedad, Madonna, si lloras un hermano cuya alma está en la gloria. Saquen a esta tonta, caballeros. ¿Qué te parece este bufón, Malvolio? ¿No es cada día mejor? Sí, señora, irá siendo cada vez mejor hasta que se muera. La vejez que debilita las facultades del cuerdo aumenta la simpleza del tonto. Dios te depare, caballero, una vejez precoz para que aumente tu simpleza. ¿Qué contestas a eso, Malvolio? Me asombra que guste usted de las frivolidades de un bribón tan insípido. Debí sufrir un revolcón el otro día a manos de un juglar vulgar con no más inteligencia que la de una piedra. ¿No lo ves? Ya está desconcertado. Si no te ríes y no le das pie para sus chistes, enmudece como un poste. Ay, Malvolio, el amor propio, qué sangre tan pesada. Gustas de todo con paladar amargo. El bufón privilegiado, aunque no haga otra cosa más que mofarse de todo, no insulta jamás. Como tampoco se mofa el hombre de reconocida discreción, aunque no haga otra cosa más que censurar. ¡Válgate Dios por embustera! ¿Desde cuándo hablas tan bien de los bufones? Señora, está llamando a la puerta un mancebo que desea hablarle. ¿De parte del condorcino acaso? No lo sé, señora, pero es un joven de buen parecer. Haz que se retire, te lo ruego. Ve, Malvolio, y si es alguna pretensión del conde, dile que estoy enferma, que salí de lo que os plazca a fin de poder evadirme de él. Ya ves, bufón, cómo se van volviendo raros tus chistes. Ya no le gustan a nadie. Has defendido la causa de los bufones, Madonna. Como si perteneciera a nuestro honrado grupo tu hijo primogénito, cuya cabeza le ruego a Dios llene de sesos. Pues aquí se acerca uno de tus parientes que los tiene vacíos en extremo. Me dio ebrio, afe mía. ¿Quién está en el portal, tío? Un caballero. ¿Qué caballero? ¿Es cierto, caballero? ¿Qué haces aquí, sojete? ¡Mira de mi vida! ¿Lujuria? ¿Yo reniego de la lujuria? Hay un hombre en el zaguán. ¿Y quién es? El diablo, si le place. Está tocando mucho. Bufón, ¿a qué se asemeja a un ebrio? A un ahogado, a un loco y a un tonto. Un trago más de lo justo le convierte en tonto. Dos en loco y tres en ahogado. Ve y llama al juez para que lo examine, pues está en el tercer grado de embriaguez. Señora. Señora. Señora, este mancebo jura que le ha de hablar. Le dije que estaba enferma, segura que lo sabía de antemano y por lo mismo le viene a hablar. Le dije que estaba enferma. Tal parece que lo tenía previsto. Y
mismo le viene a hablar. ¿Qué le diremos? Está preparado contra cualquier evasiva. Dile que no me hablará. Ya se lo he dicho. Y asegura que hará campamento en su puerta como centinela poste hasta que le dé audiencia. ¿Qué clase de hombre es? Sí, de una clase muy malcriada. Está resuelto a hablar, me quiere usted o no. ¿Qué aspecto y qué edad tiene? No es lo bastante joven para ser muchacho, ni lo bastante viejo para ser hombre. Está como estancado entre los dientes de jovenzuelo y hombre. Pues bien, déjalo pasar y que llame a mi doncella. Doncella, la señora te llama. Tapémonos las caras. Oigamos otra vez qué dice Orsini. ¿Cuál es la noble dueña de esta casa? Habla de mí, yo responderé por ella. Muy radiante, esclarecida y hermosa. Dígame, ¿usted es la dueña de esta casa? Es que no quisiera empezar con mi discurso, que además de estar magistralmente compuesto, me ha tocado aprenderlo de memoria. No se burlen, amadas mías, pues soy muy susceptible y al menor de los desaires me llega al alma. ¿Es usted la dueña de la casa? ¿De dónde vienes, Hidalgo? Poco más podré decirle de lo que he estudiado y esa pregunta no entra en mi papel. ¿Es usted la dueña de la casa para que yo pueda continuar con mi discurso? ¿Eres cómico acaso? No lo soy. Sin embargo, le juro por todos los sardines de la malicia que yo no soy lo que parezco. ¿Es usted la dueña de la casa? Si no me hace arrogante el decirlo, lo soy. Claro que lo eres. Arrogante y en exceso. Pero esto no entra en mi comisión, así que continuaré con mi discurso en tu alabanza y luego te comunicaré mi punto de embajada. Precisamente, vayamos al punto y luego te perdono el elogio. Ay, no, ¿pero por qué? Si me costó tanto trabajo en aprenderlo. Además, es bien poético. Y por lo mismo será menos sincero, así que te ruego que te lo guardes para ti. Me han dicho que te has propasado en mi puerta y te he permitido entrar a más por el deseo de ver. Si no careces de cordura, vete. Si tienes juicio, sé breve. No estoy de humor para perder el tiempo con tal frívolo coloquio. Lo que tengo que decirle es solamente para sus oídos. No es ninguna declaración de guerra, ni mucho menos exigirle homenaje. No. Mis palabras están repletas de paz. Sin embargo, empezaste con rudeza. ¿Quién eres y qué quieres? Con tal rudeza con la que fui recibido. ¿Qué quiero y quién soy? Sus palabras tan escondidas como el tesoro de la virginidad. Revelación para sus oídos, profanación para los demás. Está bien, déjenos solos. Oigamos esta revelación. Pues bien, Hidalgo, ¿cuál es tu tema? ¡Bellísima dama! Doctrina consoladora y muy distinta. ¿Dónde tiene lugar esta novela? En el pecho de Orsino. ¿En su pecho? ¿En qué capítulo de su pecho? Para ser exactos, en el primer capítulo de su corazón. Lo he leído. Es blasfemia. ¿No tenéis nada más que decir? Gentil dama, deja que le vea el rostro. ¿Os acaso encargó vuestro amo que negociaras con mi rostro? Te estás desviando del tema. Pero está bien. Descorreremos la cortina para que puedas ver bien el cuadro. ¿Te parece? Definitivamente he hecho todo ser hechura por Dios. Pintada a mano y la prueba de los elementos. Belleza pura, cuyo rojo y blanco mezcló con hábil mano natural. Serías la más cruel de las mujeres si te atreves a ir con tales gracias al sepulcro, sin dejar una copia tuya al mundo. Oh, Hidalgo, no seré tan dura de corazón. Haré publicar varias esquelas de mi hermosura y cada trozo estará rotulado en mi testamento. Los labios medianamente rojos, los ojos con sus párpados correspondientes, un cuello, una barba. ¿Qué te mandaron aquí para cortarme en pedacitos? Te miro bien y eres por mucho altiva. Y aunque el diablo fueses, fueses bella. Mi amo y señor te quiere. Y aquello solo podría ser bien recompensado si tú, oh noble Olivia, aceptaras ser reina sin paragón de la hermosura. ¿Qué tanto me ama? Te idolatra, te quiere con lágrimas fecundas, con gemidos de amor que retruenan, con suspiros que arden. Tu amo lo sabe bien, no tu amable.
grandes bienes, joven y sin tacha, que goza de buena fama, es letrado, de corazón valiente, alma noble, que en cuanto a tal y lo de natura, hombre agraciado. Mas no puedo amarle, debería saberlo hace mucho tiempo. Si yo te amara loco por mi dueño, ¿qué harías? Construiría una choza a tu puerta, de donde vos estiera con el alma. Te he enseñado amores, escribiría la más tierna y leal canción que vos en grito cantar en el silencio de la noche. Con vuestro nombre recuperaría las cóncavas colinas y los montes. Gritar, ¡Olivia! Y entre cielo y tierra, paz en vuestro pecho en vano buscaría, hasta que mi compasión a fe te muriese. Quizás lograrás mucho. Estirpe es noble, es superior a mi fortuna, y aunque mala no lo es, soy caballero. Al duque, pues bueno, no puedo amarle. Dile que más mensajes no me envíe. A no ser que vuelvas tú para darles. Me cuenta la impresión que esto le produzca. Toma, te lo ruego, gasto en mi salud. No quiero tu dinero. Es mi amo, no yo quien quiere tu atención. A fe desde. Adiós, belleza cruel. Noble y superior a mi fortuna, y aunque esta mala no es, soy caballero. Oso jurar que lo eres, si tu lengua, tu rostro, tus modales, talle y brío publican 5 veces tu mentira. Obremos con mesura, paso a paso. Pobre tía, hablamos al menos. ¿Cómo? Tan contagiosa y amorosa plaga que me parece siento los hechizos de aquel mancebo introducirse a hurto y sin ser vistos en mis ojos. Sea. ¡Malvolio! ¿Qué manda la señora? Ve y alcanza aquel impertinente mozo del conde. Aquí dejo este anillo. Quiera o no quiera, y que no lo acepto. Y que se guarde de adorar a su amo y lamentarme infiel con esperanza. Suya jamás seré. Y si acaso el joven mañana por aquí volver quisiera, le diré la razón en que me apoyo. ¡Corre, Malvolio, vuela! Voy, señora. ¿Lo que ha de ser? ¿Será? Pues eso sea. ¿No quieres que te acompañe? No quisiera y perdóname. Te ruego consientas que cargues solo con mis males. No quiero pagar mal tu amistad. Bueno, al menos dime a dónde te dirigirás. El viaje que he emprendido no es más que una locura. No quieras obligarme a revelar lo que mañana deseo. Antonio, mi nombre es Sebastián. Mi padre fue aquel Sebastián de Mesalina al que sé que conoces. Dejó al morir a una hermana y a mí nacidos a la misma hora. Desearía haber acabado de igual manera, pero tú lo evitaste. Salvaste mi vida de la tempestad y me trajiste aquí a esta playa sana. Pero allá en el mar quedó sepultada mi hermana. Lo siento tanto. Una doncella, en la cual, aunque se parecía a mí, según decía, era conocida por bella. Murió ahogada en las aladas solas, amigo. Aunque no parece, sino que trato de ahogar su recuerdo con estas que humedecen mis ojos. Permíteme seguirte como tu criado. No me lo pidas. Parto a la corte del duque. Vete. Bendito por todos los dioses. ¡Hey! ¿No estabas tú ahora mismo con la condesa Olivia? Ahora mismo, Hidalgo. Te devuelve este nigro, Hidalgo. Hubieras podido darme este paseo llevándolo tú mismo. Añade además que le asegures resueltamente a tu amo que ella no lo quiere. Otra cosa más, que nunca vuelvas a pisar sus umbrales con recados de tu amo como no fuera para dar la causa de lo que esto le provoca. Tómalo, pues. No lo quiero, anillo alguno dejé con ella. Vea, caballero, se lo diste con descaro y ella quiere que se te sea devuelto del mismo modo. Si no vale la pena que te agaches para recogerlo, allí queda ante tus pies. Si no, quizá del primero que se lo encuentre. ¿Qué me queda decir?
anillo alguno dejé con ella. El hado no permite que sea el enamorado de mi Garbo. ¡Me ama! ¡Sin duda! Artera me convida por medio de tan rudo mensajero. Bien sé que este anillo no es de mi amo, pues no lo diría alguno. Si esto es lo que parece, ¿lo cual es? ¡Pobre señora! ¡Que ella piense que... ¡Ay, no me... Disfraza cierto que eres torpe engaño. Utilizas del enemigo astuto. Para mis fuerzas, muy duro nudo. Dejaremos que el tiempo lo resuelva. ¡Es temprano! ¡Es noche! ¡Es temprano, don Andrés! Te digo que es que noche. Vea, don Andrés. ¿No está en la cama? ¡Ay! ¡Don Andrés! ¿Está usted bien? Sí. ¡Ayúdeme! Mire, don Andrés. No estar en la cama después de medianoche es lo mismo que madrugar. Y al que madruga, pues ya sabe. A Pepe ya no sé nada de eso, Pepe. Pero sé que velar a deshora es velar a deshora. Conclusión errónea, que detesto. Como detesto una copa de vino vacía. No, ay, don Andrés. María, ¿me traes 3 litros de vinito, por favor? ¿Qué tal, amigos? ¿Conocen el cuadro de los estos dos? ¿Y no conocen el de los cuatro? ¡Ah! ¡Cántanos una canción! ¿Qué quieren? ¿Una canción de amor? ¿O una canción de vida ejemplar? ¡Ay! ¡Una canción de amor! ¡Una canción de amor! Sí. Hagamos bailar al mismísimo Fimán.
escándalo a estas horas de la noche? Así es como le faltan el respeto debido a las personas, al lugar y a la hora. ¿Qué significa esa conducta desacompasada? ¿Íbamos al compás de la canción? ¡Vete al cuerno! Don Tobías, hazlo claro. Mi ama me manda decirte que aunque te albergue a tu casa como deudo suyo, ningún parentesco la liga con tus desórdenes. Si estás pronto a cambiar tu mala conducta, serás bienvenido. Si no, estás pronto en decirte adiós. ¿Crees que eres más que un mayordomo? ¿Crees que por ser virtuoso se acaba en el mundo toda la fiesta y el vino? María, ¿me traes un litro de vinita, por favor? Señora María, si aprecias en lo más mínimo el favor del ama, no serás parte de esta vida desordenada. Ella lo ha de saber todo, lo juro con esta mano. Pues anda, ve y dile. ¡Ay, cómo se me antoja retarlo en duelo! ¡Ay, Hidalgo! Yo haré parte de tu desafío, como ni querer realmente tu indignación. Muy tranquila, mi señora, desde que vino ese mensajero de mí. Y en cuanto al señor Malvolio, que corra por mi cuenta. Me voy a convertir en objeto de burla universal. Explícate. Le da a veces por lo mojigato. Pero peor que eso, es un adulador servil que cambia de camisa según el viento que sopla. No hay hombre más orgulloso de sí mismo. Ese vicio suyo ofrece a mi venganza ancho campo donde obrar. ¿Qué piensas hacer, María? Una carta de amor. Imito perfectamente la letra de mi amo. Cuando nos llegan cartas que tratan sobre asuntos olvidados, apenas podemos distinguir nuestras letras. ¿Se figurará que la carta que llegue a él es de mi sobrina y que ella está enamorada de él? Me harás quedar como un popó, probable idiota de todos. Exactamente. Ay, será admirable. ¡Ay, María! Yo también quiero. Si algún día te enamoras, tenme presente tu dulce tormento. Así como me ves, son los que aman, y en todo caprichosos y volubles, claro está. Apuesto mi vida que aunque joven, tus ojos tiernos ya han visto el amor, rapaz, ¿no es cierto? Hay algo de eso, Alteza. ¿Cómo es ella? Vuestro garbo tiene. Pues digna, ¿no es de ti? Su edad, sepamos. De vuestra edad. Es vieja, por los cielos. La mujer elige a hombres mayores a ella misma. Se adapta de esa suerte mejor que a sus costumbres, te lo digo. Créeme,
Por más que lo creamos, nuestras pasiones son más cambiantes, más locas, van y vienen más indecisas que las de la mujer. A veces de desaventurada suerte. Más joven pues tu amada debe ser, o en vano tratarás de amarla firme. ¡Juan! Canta la canción de anoche. Cesario, escucha. Es antigua y sencilla. Que entiendas que un capricho se lamenta, que entiendas que esto ya no es amor. ¿Qué tengo que hacer para que vuelva a encontrar verdad dentro de ti? Hacer si tú no dejas que crezca el amor dentro de ti? Qué mal, esta absurda y triste historia que se pone cada vez peor. Qué mal. No voy por tu trabajo. No es trabajo alguno, señor. Es un placer para mí el cantar. Pues te pago tu placer. Es cierto, señor. El placer siempre se hace pagar más temprano o más tarde. Ahora te pido retirarte. Otra vez, César. Llégate a casa de esa hermosa ingrata. Di, mi amor más noble, que este mundo no busca cantidad de sucias tierras. Di, que el milagro de la divinidad con que la naturaleza la adorna no me permite abandonar mi cometido. ¿Y si ella no quiere amarte? No admito tal respuesta. Forzoso es admitirla. Imagínate que hubiese alguna dama, y que quizás lo haya, que te amara como loca, con tanto amor como el que tú sientes por Olivia, y tú no puedas amarle. ¿Qué? ¿Esa fuerza que ella admita la respuesta? ¡No! No hay mujer en cuyo pecho lata con tanta fuerza amor como en el mío. ¡No! No hay mujer en cuyo pecho quepa tanta pasión. Es falta retentiva. Amor sujeto al asco y la repugnancia no es amor verdadero. Es apetito que el paladar, no el corazón, engendra. Corre a verla. Dale esta joya y di que mi tormento no admite excusa ni aplazamiento. ¡Corre! ¡Corre! A la orden, Alteza. Ven, señor Fabio. Antes que perderme un átomo de esta diversión, me dejo hervir en el tomado de gallina. ¡Ay, viene Marmolio! ¡Escóndanse! Sé que esta carta lo va a convertir en un completo idiota. La tiraste. ¡Que se esconda! ¡Ahí viene! ¡Ay, viene Marmolio! No es más que suerte. Todo es suerte. Me dijo una vez María que sentía visión. Y yo mismo la he oído decir de sus propios labios que si alguna vez llegase a enamorarse, sería de un hombre de mi garra. Ay, nunca vi un tonto tan presuntuoso. Mira cómo se inflan las plumas. Quiero pegarle. Silencio, silencio. El conde Malvolio. Ah, ¿con qué quiere ser conde? Se dan casos. La camarera mayor se casó con un caballerango. Ay, ¿quién tuvo una piedra para tirársela en la cabeza? Sin beber de vergüenza. ¡Eche ya! Llamo a mis criados a mi alrededor, envuelto en mi bata de terciopelo recamado. Acabo de levantarme del estrado en el que dejé a Olivia durmiendo. ¿Te imaginas qué infierno? Sentí
sentir luego ciertos arranques de grandeza. Y después de girar mi vista en derredor con gravedad, decirles: yo sé cuál es mi puesto, y espero que ustedes sepan cuál es el suyo. Entra Tobías desde allí y me hace una reverencia. Lo mato. Le extiendo la mano así. Y Tobías te voltea el hocico de un revés. Diciendo: tío Toby, mi destino habiéndome arrojado los brazos de tu sobrina, me obliga para decirte que... ¿Qué? Que te cures del vicio de la embriaguez. ¡Mira, maricón! Además, derroches lastimosamente las horas preciosas con un vulgar hidalgo. Ese soy yo, seguro. Un tal don Andrés. Lo sabía. Por vida mía, ¿qué es letra de mi ama? Al amado desconocido con mis mejores deseos. Sus mismas palabras, y enséñame lo que acostumbras allá. Es de mi ama. Allí mira esto. Los dioses bien saben que adoro. ¿Y a quién? Callemos que es fuerza que oculte mi bien. ¿Oculte mi bien? ¿Y qué sigue? Que oculte mi bien. Si lo dijera por ti, Malvolio. Puedo mandar a quien adoro. Pero crudo el silencio con absoluta herida. Y él en mi pecho cual traidor acera. M-O-A-I es dueño de mi vida. M-O-A-I es dueño de mi vida. Pero primero veamos. Puedo mandar en quien adoro. Cierto, puede mandar en mí, es mi alma, yo la sirvo. Vamos, veamos la conclusión. ¿Qué significará esta combinación alfabética? Si yo pudiera encontrar alguna relación entre estos símbolos de alguna condición mía. M. Malvolio. M. Malvolio, M. Pues así empieza mi nombre. M, pero luego le concordancia lo que sigue. Si necesita la prueba, debería recibir una A y una O. Acabaré en O, según espero. Luego una I. Sí, de hijo de. M, O, A, I es dueño de mi vida. Esta alusión no está tan clara como la anterior. Y sin embargo, si la forzara un poco, no dudo que se acomodará a mi persona. Pues todas estas letras constan en mi nombre. Poco a poco. Aquí sigue Rosa. Si esta carta cayera en tus manos, medita. En cuanto al destino, soy superior a ti. Pero, salud. Gracias. Pero que no te intimide la grandeza. Unos nacen grandes, otros alcanzan la grandeza, y a otros la grandeza se les echa encima. Sé caprichoso con cierto debo, áspero con los criados. Así te lo aconseja la que por ti suspira. Acuérdate de quien fue la que alabó tus medias amarillas y ligas cruzadas y manifestó el deseo de verte llevar plumas en los hombros cual si fueses una guacamaya. Te digo que te acuerdes, tienes hecha tu suerte, no falta más que agarrarla. Si no te atreves, véate yo mayordomo siempre. Adiós, la feliz desdichada. Está más claro que la luz del día. Aquí no cabe duda. Seré orgulloso, leeré autores políticos. Le llevaré la contra a don Tobías. Sacudiré mis relaciones ordinarias. Seré la misma perfección. En efecto, no hace mucho alabó mis medias amarillas y mis ligas cruzadas y el deseo de que llevara plumas en los hombros. Con lo cual, brinda su amor a mí. Gracias a mi estrella, soy venturoso. Alabados sean los dioses. Aquí sigue una palabra. No puedes menos que adivinar quién soy. Si correspondes a mi amor, manifiéstalo con una sonrisa. Tu sonrisa te sienta bien. Por lo tanto, te ruego bien mío que no dejes de sonreír en mi presencia. ¡Gracias, Dios! ¡Haré cuanto me pides! Se pasea por todo el orbe, así como el sol brilla en todas partes. Y me parece haber visto tu sabiduría allí mismo. Si piensas convertirme en el arco de tus burlas, hemos acabado.
Ruego a Dios que la próxima vez que le sobre pelo, te conceda una barba. Aunque no quisiera que me saliera de la cara. ¿Está tu ama en casa? Mi ama está dentro, caballero. Le notificaré que vienes. Eso va a ser, parece. Dios te guarde, caballero. Y a ustedes, caballeros. ¿Qué te digo, monsieur? ¿Vos sos si vos que mi sobrina desea que pases adelante si traes algún recado para ella. Es merced que me otorga, ella es el límite de mi viaje. Muy hermosa y hechicera dama. Lloviera del cielo perfume sobre usted. Este joven es un gran cortesano. Lleva el perfume. Bonito. Mi recado no tiene voz, señora, sino para tus solícitos y discretos oídos. Solícitos, discretos oídos. Tengo que recordar esto. Cierren las puertas del jardín y dejen que le preste oído. Dame la mano, Hidalgo. Humilde a tus órdenes, me conozco. ¿Cómo te llamas? Cesario, por nombre, princesa encantadora. Soy tu siervo. ¿Mi siervo, Hidalgo? Criado eres del Condorcino. Bien, el tuyo. Y el tuyo debe ser el suyo. Y vuestro siervo, siervo es vuestro. No pienso en él, os juro, más quisiera que fuera una hoja en blanco su memoria que verle mis recuerdos ocupada. Vengo de la señora vuestra memoria tierna. Te dije que jamás en mi presencia volvieras a nombrarme. Pero en cambio, si otra merced tuvieras que pedirme, vuestra solicitud escucharía mejor que de los ángeles el canto. Señora. Permíteme, te lo ruego. Después que tan encanto a poco creaste aquí, mandé tras de ti una sortija, creando tal agravio a mi persona, a mi criado y a ti, me temo. Me expongo a vuestras duras conjeturas, pues quise con astucia reprobable darte por fuerza aquello que sabías que no era tuyo. ¿Cómo me habrás visto? Lástima te tengo. ¿Ha de eso amar un paso? No tal, ni medio. A menudo nos enseñan que nos infunden lástima a nuestros propios enemigos. Pues entonces es hora ya de sonreír de nuevo. A poniente derecho vuestro rumbo va por allí. A poniente entonces. Salud y buena fe la acompañe. ¿No hay algún recado para mi amo? No, no, espera un poco y dime. Te lo ruego. De mí, ¿qué piensas? ¿Qué pienso, señora? Que usted no es lo que parece. Pues si eso piensas, pienso de ti lo mismo. ¡Ay, piensa bien! Pues yo no soy lo que parezco. ¿A fe? Quisiera que fueras tal cual mi deseo te pinta. Pues es mejor entonces, señora. Pues porque ahora solo soy un juguete suyo. Cesario, por las rosas del estío, mi honor, mi virginidad es mío, te juro que mi pecho no te ama. A pesar de mi orgullo y de tu fama. Señora, por mi inocencia y juventud, yo te lo juro, que mi alma, mi pecho es fiel, pero tú y usted no conocerá mujer alguna. No, me estás despotando en mi pecho, ahora el hombre tuyo amor te desecho, señora. No, no me quedaré ni un minuto más. Ay, tu razón, mi querido doña, no, denos tu razón. Au, lo que pasó fue que ya tu sobrina darle ciertas atenciones al paje del tutuque, como las que nunca tuvo conmigo. Sucedió todo en el jardín. Ay, pero te vio a ti al mismo tiempo, camarada. Tan claro como te veo a ti y a ti ahora. Pues entonces edifica tu fortuna sobre la base del valor. Desafía al muchachillo del conde. Sácale a venir y érele 11 partes. Mi sobrina lo tendrá en cuenta. No te queda otro camino, don Andrés. ¿Alguno de ustedes va a hacer el favor de entregarle un mensaje de desafío? Ve y escríbele con letra marcial. No importa si es chistoso o no, con tal de que sea elocuente y rebose discreción. Búrlate de él con toda la licencia que te concede la tía. Ve y pon manos a la obra. ¿Dónde los encuentro? Te iremos a llamar a tu habitación. Sí.
morirse de risa, síganme. Marbolio se volvió completamente loco. ¡Ay, Adidas cruzadas! Cumple al pie de la letra con la carta que le escribí para engañarlo. ¡Hasta trae las plumas en los hombros! Sé que mi señora le dará de bofetadas y si lo hace, sonreirá y lo agradecerá. Acuérdate de que la otra es medias amarillas. Medias amarillas. Y manifestó el
de su deberte llevar siempre ligas cruzadas. Ligas cruzadas. Y llevar plumas en los hombros como si fueras guacamaya. ¿De qué? Acuérdate, si no te atreves ahora, vete yo, mayordomo, siempre. Ay, válgame Dios, este hombre está loco de remate. Señora, el paje del duque Orsino está de vuelta. Apenas pude conseguir que volviera. Está en la entrada y espera las órdenes de vuestra merced. Voy a verle. María, aquí cuiden de este hombre. Voy por todo. Todo va sucediendo lo previsto. Esto concuerda exactamente con el contenido de la carta. Está encaprichada conmigo. Esto es obra de los dioses. Y hagan ellos que me muestre agradecido. Y al marcharse dijo, haz que cuiden de este hombre. ¡Hombre! No Malvolio, sino hombre. Está dicho. No hay ningún gramo de duda. Ninguna duda de duda. Ningún obstáculo, ninguna circunstancia inverosímil o equívoca. ¿Qué se me podrá objetar? No hay nada que se interponga entre mí y el vasto horizonte de mis esperanzas. Gracias, Dios. A él rindamos gracias. Guarda, caballero. Y ya ustedes, caballeros. Tenga a mano las armas que lleves contigo. No sé de qué índole son las ofensas que le has hecho, pero tu adversario te aguarda en la vuelta del jardín. Saca tu espada, órmate de brío, que tu contrincante es ágil, diestro y mortal. No lo creo, hidalgo. No creo que alguien piense en reñir conmigo. Te desengañarás en breve, te lo aseguro. Dime quién es, hidalgo, por favor. Es un caballero armado con tal espada filosa. Un verdadero demonio en los desafíos. Ha divorciado ya tres cuerpos de sus almas. Y su cólera es tan implacable en este instante que no admitirá otra satisfacción que muerte y sepultura. ¡Cisas! Tal es su cocina. Yo volveré a la casa de la señora y le pediré auxilio. Yo le juro que no soy ningún buscapleitos. No, señora. Su enojo procede de una injuria grave. Ve allá y satisface sus deseos. A la casa no volverás. Es cosa resuelta. Tendrás que pelear o renunciar a vivir a cero.
cierto? Sé que este caballero está enfurecido contigo al grado de hacerlo debido a muerte. Pero desconozco las demás circunstancias. Hombre, te digo que es el mismísimo demonio. No vi en mi vida tan diestro esgrimista. No me importa, los dos no me pelearé con él. De haber sabido que era tan pepe, tan peleador y tan valiente, tendré un encuentro con las tierras y pelear con él. Dándole ese salido que se le da la reina por finalizar la vida que le regalaré mi caca. ¡Caca, caballo! ¡Mi caballo! ¡Toro, Capuleto! Le haré la proposición. Quédate aquí a semblante de valiente. Esto acabará sin perdición de almas. ¡Ay, Hidalgo! ¡No hay remedio! Quiere pelear solo porque lo ha jurado. Y con vaina para que no falte a su juramento. Aunque me ha prometido que no te hará mayor daño. Sí, no te preocupes. Diosito, ayúdame. Si tan solo supiera lo que me hace falta para ser hombre. Si ves que se pone muy furioso, corre. ¡Ay, don Andrés! Por el pecado del honor se empeña el caballero en mantener un duelo contigo. Las leyes del duelo se lo imponen. No hay remedio. Aunque me ha prometido que no te hará mayor daño. No te preocupes. Vamos, en guardia. ¿Listos? ¿Listos? Ah, ok. ¡Crucen! Las armas. Suficiente, vámonos.
Veo con tal fervor que en su quebranto se crea a sí mismo y yo no hago otro tanto. Sebastián nombró y sé que no fue malo, pues soy vivo reflejo de mi hermano. Oye, es un muchacho ruin y sin honra. Más cobarde que una liebre. Y en lo visto deja a su amigo en apuros. Muy mal. Sí, muy mal. Cesario, Cesario, ¿me quieres hacer creer que no me han enviado por ti? Vete y déjame en paz, eres un necio. Bien sostenido, fe mía. No, no te conozco, ni me ha mandado la señora por ti, y tu nombre no es Cesario. ¿Tampoco estás mi nariz? ¿Nada está conforme está? Hola, caca, caballero. Hasta que nos volvemos a encontrar. ¡Toto! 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 ¡Tómalo! ¡Y tómalo! ¡Y tómalo! ¡Para! ¡Trae! ¡Esta gente está loca! ¡Se lo creo! Poco a poco, cuidado, ahora es que sáquete la espada. ¡Voy a cortar la cama al punto! ¡Suéltame! ¡No te voy a soltar! ¡Suéltame! ¡No! Tranquilo. Tranquilo, Hidalgo. Guarda la espada. Ay, entonces tendré que sacarte unas onzas de esa sangre atrevida. Señora, siempre la misma historia, malnacido. Tan solo digno de vivir en montes y barras, cavernas donde crianza nunca venido. ¡Sal de mi vista! Ay, no te des por ofendido, buen Cesario. ¡Y tú también! ¡Vete! ¡Y tú también! Vente, vente conmigo y entra en mi casa. No rehuses. Mal haya que el impío turbó en tu pecho un corazón que es mío. Me place el lance. ¿A qué me vas a romper? O yo estoy loco, o debo estar dormido. Me hundo en un sueño de fantasías. Si esto soñar, nos vamos a dormir. ¡Ayúdame, bufón! Yo opino noblemente del alma.
y no apruebo en absoluto su doctrina. ¡Dios te guarde! ¡Permanece siempre en tinieblas! Tienes que creer en la doctrina de Pitágoras para que te pueda dar yo por cuerdo. Y evita matar alguna codorniz para no expulsar al alma de tu abuela. Dios te guarde. ¡Padre Matías! ¡Padre Matías! ¡Padre Matías! ¡Padre Matías de mis entrañas! ¿Algo viene en tu desgarro? ¡Padre Matías! Ni siquiera hizo falta que te disfrazaras, porque ni siquiera te pudo ver. ¡Moría! Mejor ve y háblale con tu voz natural. Dime cómo le encuentras. Me gustaría dejarlo libre ahorita mismo, pero mi sobrina me odia y me puede echar. María. Ven conmigo a mi aposento. ¡Bufón! ¿Quién se llama? ¡Bufón! ¡Bufón, querido Bufón! Si te quieres hacer acreedor a mi gratitud eterna, procúrame una vela, una pluma, tinta y papel. ¡Señor Malvolio! ¡El mismo, querido Bufón! ¡Ay, triste! ¿Cómo fue eso de perder los cinco sentidos? Te digo que estoy tan en mi juicio como cualquiera en toda Iria. ¿En serio? Sí. ¿No estás más cuerdo que un bufón? No, desde tan cuerdo como tú. ¿No más cuerdo que yo? ¡Entonces sí estás loco de remate! Me han encerrado aquí en este calabozo. Me tienen a oscuras. Me mandan a curas imbéciles. Ya hacen cuanto pueden por volverme loco. ¡Cuidado con lo que dices! ¡El clérigo está aquí! ¡Malvolio! Procura conciliar el sueño y deja esas locuras. Padre Matías. No te entretengas en pláticas con él, amigo. ¿Quién? ¿Yo, señor? No haré tal. Dios te guarde, Padre Matías. ¡Amén! ¡Eso haré, señor! ¡Bufón! ¡Bufón, querido Bufón! ¡Ven, señor! ¡Me regaña porque te hablo! Bufón, te digo que nunca se gustó tan ignominiosamente de la paciencia de un hombre. Por favor, querido Bufón, una vela, tinta y papel, palabra de caballero que tú le debes agradecer. Te lo procuraré. Pero dime la verdad, ¿estás loco de veras o lo finges tan solo? Bufón, no estoy loco, te digo la pura verdad, créeme. Ojalá fuera eso cierto. Lo es. Por favor, Bufón, una pluma, tinta y papel, y entrega lo que escriba mi señora. No, no le creeré a ningún loco mientras no le vea el interior de la cabeza, pero te traeré luz, papel y tinta. Gracias, querido Bufón. Ve por Dios, te lo pagaré con creces. Padre guía, y con su luz el cielo bendiga el logro de mi dulce anhelo.
Padre Matías. ¡Bufón! Ya, si me quieres, enséñame su carta. Querido señor Fabio, deja que te pida otro favor. Pídame lo que quieras. No me pidas que te enseñe esta carta. Claro. Esto es como regalarme un perrito y pedirme el mismo perro que recompensa. ¿Son ustedes de la servidumbre de la señora Olivia, amigos? Sí, señor. Formamos parte de sus electrodomésticos. A ti te conozco muy bien. ¿Qué tal te va, buen hombre? A fe, señor. Bien con mis enemigos y mal con mis amigos. Al contrario, bien con tus amigos. No, señor, mal. Pues, ¿cómo es eso? Ello es, señor, que mis amigos me alaban y me convierten en asno. En cambio, mis enemigos me dicen claramente que soy un borrico. De suerte que por mis enemigos gano el conocimiento de mí mismo y por mis amigos me pongo en ridículo. De suerte que me va bien con mis enemigos y mal con mis amigos. A fe que esto es excelente. Si quieres anunciar a tu ama que deseo hablarle y logras traerla conmigo, eso tal vez despierte mi generosidad. Pues duerma su generosidad mientras yo vuelvo. No tardaré en despertar a mi ama. ¡Lucrosino! Esta es la mujer arrestada. ¡Hombre! Recuerdo bien esta cara suya. Era capitana de una triste nave inapreciable por su nulo tamaño y corta vela como lo fue su misma capitana. Con ella, así logró aferrarse tan osada a uno de mis nobles navíos que hubo que aceptarle vencedora. Con la misma envidia y voz derrotada. ¿Qué ocurre? Mi cocino, esta es aquella Antonia. ¡Antonio! Aquí, en las calles de Merale Ruda, prendimos de trabajo en una leña. Se puso de mi lado y dio mi amparo, mas luego Alteza, diciendo cosas raras, locura, creo. Ladrona de mar, pirata salvaje. Noble Orsino, ladrón pirata nunca fue Antonio, aunque confieso con harta causa, sí enemigo de Orsino. Aquel rapaz ingrato yo libré de la espumante y fiera boca del mar airado. Por puro amor hacia él me expuse a los peligros adversos de esta ciudad. En su defensa desnudé mi espada, para que él pudiera negar nuestro trato. Me negó mi bolsa. Mi propia bolsa, que minutos antes dejéle para su uso. ¿Y cuándo vino aquí? Señor, hoy mismo. Y en espacio de 3 meses vivimos juntos noche y día. Ya viene la condesa. Mi cielo ahora se encuentra aquí. En cuanto a ti, buen hombre, loco es lo que dices. Hace 3 meses que este mancebo se halla a mi servicio. Dejadle ahí, luego hablaremos de ello. ¿En qué serviros puede Olivia, Tessa? ¿Vuestra palabra no cumplí, Cesario, señora mía? Encantadora Olivia. ¿Qué contestáis, Cesario, señor duque? Mi amo quiere hablar, callar me otorga. Si es algo, Alteza, sobre el tema antiguo, tampoco grato es a mi oído como otras músicas ladridos. Siempre cruel. Siempre constante, Alteza. Sí, constante la perversidad. Belleza ingrata en cuyo altar jamás favorable mi alma exhaló los más sinceros votos que a fe nunca fueron escuchados. Señora, ¿qué quieres que haga ahora? Lo que mejor le cuadra a vuestra Alteza. Porque si alma tuviese para hacerlo como león que ha estado hambriento, no hubiera de matar al bien que adoro. Crueles celos que hasta los nobles dañan. Pero escucha, ya que solo desprecio mi presencia te causa, y conozco a quien tan mañosa y astutamente me quita el puesto dentro de tu gracia. Y ve, mujer de inquebrantable pecho, pero esta alma que amas puedo verlo, y a quien lo juro al cielo estimo mucho, sabré yo arrancar de tus crueles ojos donde se metió en traición a su dueño. Vete, rapaz, conmigo. Y yo contento iré, jovial, gozoso, a muertes mil porque logre reposo. ¿Qué haces, Cesario? Voy hacia el bien que tanto quiero. Más que mis ojos, más que el mundo entero, más que mi vida, mucho. ¡Ah! Y así me engañé. ¿Quién te engaña? Así te olvidas. Llamad al padre. Ven. Oh, Cesario, responde. Cesario, ¿a dónde vas, esposo? Esposo. Esposo, niégalo, perjuro. ¿Esposo tú? No tal, señor, lo juro. Nada temas, Cesario. A tu fortuna abrázate resuelto. Sé quién eres y serás igual al que te causa espanto. Bienvenido, reverendo padre. Te encargo por tu santo ministerio que aquí declares lo que sabes que ha pasado entre mí y aquel mancebo.
En eterna fe y amor. Contrato estrecho. Con mutua unión de manos confirmado. Atestiguado con un santo pecho. Fortalecido con trucar de anillo. Y de esta unión, la ceremonia toda sellada por mi cargo y testimonio. No serás hipócrita, astuto, cuando tu frente gris delate en tiempo. Ya crecerá tu astucia maligna y será causa de tu propia ruina. Tómala. Y adiós. Vuelven tus pisadas donde jamás te alcancen mis miradas. Señor, juro. No jures. Bien conviene alguna fe en quien tanto miedo tiene. ¡Ay! ¡Sí! ¡Cirujano para mí, por amor de Dios! ¿Qué ocurre? Me ha roto la y don Tobías ha sacado de la riña la cabeza ensangrentada. ¡Ay! ¡Ay, por favor, ayuda! ¿Quién ha hecho esto, don Andrés? El paje del duque, el tal Cesario. Le restamos con cobarde y es el mismísimo diablo en persona. ¿Mi paje Cesario? Sí, su paje Cesario. ¡Ay! ¡Me rompiste la cabeza! ¡Yo nunca te hice daño! Parece que no le das mucha importancia a una cabeza ensangrentada. Da igual, me ha herido el pulpo. ¿Quién ha sido el autor de esta tragedia? Puede haber herido vuestro deudo. Hasta donde hubiese sido hermano mío, ahora con discreción y con cautela no pudiera menos. Noble dama, que me miras con extrañeza advierto, lo cual me prueba que te he dado ofensa. Olivia, perdóname. Perdóname por los votos que hicimos mutuamente a poco rato. Un rostro, traje y voz y dos personas. ¿Ilusión que es si no es verdad? ¡Antonio! ¡Antonio mío! ¿Con qué rigor me trataron las horas desde que te perdí? ¿Decir por dicha que soy Sebastián? ¿Dudarlo puede, Antonio? Pues, ¿cómo te dividiste de ti mismo? No se parece tanto un huevo a otro como estas dos criaturas. ¿Cuál realmente es Sebastián? ¡Oh, rara maravilla! ¿Seré yo aquel? No tuve hermano nunca. Tuve una hermana que las ciegas olas del océano engulleron. Revelame por compasión qué vínculo nos une. De Meselina fue Sebastián mi padre. Y Sebastián llámase mi hermano. Fuera es mujer, pues lo demás concuerda. Nuestra mejilla en lágrimas bañada diciendo: salve, naufraga la viola. Y mi padre tenía un lunar aquí en la frente. El mío también. Y murió cuando su pequeña viola cumplió sus 13 abriles. Vivo en el alma, guardo que el recuerdo. Si nada estorba nuestra mutua dicha, más que este traje varonil que usurpo, los brazos no me des hasta que no afirme, pruebe y compruebe bajo toda circunstancia que yo la soy. Y para comprobarlo, quiero llevarlos a la casa del buen marinero que se halla en la ciudad donde se encuentran mis trajes de doncella. Él logró salvarme al ponerme al servicio de este buen duque. Y desde ese momento, cuantos incidentes he provocado, ha sido entre esta dama y este buen duque. Al parecer, señora, la engañaron. Te querías casar con una dama. Y a fe que ahora no sufres engaño. Pues con un hombre honesto te has casado. Si es así como todo lo demuestra, el amor celebraremos felices. Rapaz, mil y mil veces me dijiste que como a mí, a mujer no amarías. Y lo que dije aquel día, hoy juro. Dame la mano y deja que te vea e imagine cual doncella vestida. Señora, lamento la interrupción, pero a fe, Malvolio os ha escrito esta carta. Os lo hubiera debido entregar esta mañana, pero
¿Fabio? ¿Tú querías leerla? Vive Dios, señora, que me ultrajáis. Y lo ha de saber el mundo entero. Aunque me habéis encerrado en un calabozo tenebroso bajo la custodia de vuestro tío borracho, no obstante, estoy tan en uso de razón como vuestra señoría. Guardo en mi poder la carta escrita de vuestro puño y letra que me indujo a tan extraño comportamiento, con la cual estoy seguro que podré justificarme a mí mismo y avergonzaros a vos. Pensad de mí lo que queráis. Me olvido por un instante del respeto que os debo y hablo movido por el ultraje que se me ha inferido. El locamente tratado Malvón. ¿Es él quien esto escribe? Es él, señora. Fabio, hazle soltar y tráele a mi presencia. Alteza, tras madura y sensata reflexión, considerarme antes que como esposa, como hermana. Celébrense algún día esta alianza, aquí en mi quinta y a mi costa. Acepto con gusto tu oferta, Olivia. Hermana mía. Lea usted esa carta. No será negarme que es letra suya. Mira, Malvolio, que esta no es mi letra. Aunque muy parecida, lo confieso. Sin duda alguna es letra de María. Sosiégate, por Dios. Esa da broma en la grita enjugado. Yo sabré vengarme. ¡No! Tú sabrás perdonar. Señor Tobías, sus manos. De aquí nos iremos entre tanto, hermosa dama. Ven, cesario mío, pues ese serás mientras de hombre vistas, mas cuando te revistas de otras galas, serás de Orsino esposa y reina mía. Terminamos esta narración porque hay caray.
vuelva a llover.